butiia bwa nanona teuana i aan te rabwata ae botaki mairouna. Ti anganna bwa e a kauka ara botaki, ao ti a waaki naba nakon are imwina. Imwina ngkanne, ti nako ake, ti nako karaoa ngkanne are imwina ngkanne, katikua nakon te youth. I a butiko ara Uea ae ko riai, I a butiko bwa ko na okira te tataro ae uarereke, ao ko karaoia. E raoi. Ti kan buti n te bus, ao ngai naba I buti n te Airbus. Ngke e rabwa ana kantaninga te Atua nakoira. Ao e eti, ko tei naba i Marewen Kiribati. Ko rabwa. Tao bwa e tamnei nako n te tai aio, N na karaoa moa tibwangau are I kinaki iai, are N na kauka te botaki n tataro. Ao ti a butara n te tataro. Te Atua Tamara ae ko moan te rabwata, ti a wetea aram n te nawa n te tairiki aio. Bwa iai bukina aika mwaiti iroura te Atua. Ti weteia butikan tibwaua nakoim, bwa bon ibukiia tibwara are ko kataia ma mwananara, kawaira, ao rorimaura n tabemanira nako. Ao riki ibukiia ara utu, ao ibukiia ara tai ni kabane n te mwakoro ae Marewen Kiribati. Ti karabwaia te Atua ibukin am tangira ma mwakuri ae kakawaki. Ti kaitauko naba te Atua ibukiia ara tai aikai. Ao ngaira n tabemanira te kainnano ni maiu, kainnano ma ana utu, maiura. Ao e moa riki n am tangira nakoira. Ko roko mai aan mwengara, ti na roko n te tabo aio, e a taku iroura, ma ngkai ma mwaaka, ao ko kairira, bwa ti na toko iai, ma te kukurei, te kukurei ni kaitibo, ma ara utu aikai te Atua. Ti wetea tamneim ae mwaaka te Atua, ti na bane ni buakora mai moan ara botaki aei, ni karokoa te tai aio. Ara kantaninga te Atua bwa ara waaki ake ti na karaoi n te tairiki aio, e na botau ma am iango ma am kantaninga are ko bon tia ni baireia nakoia bwaai, ke nakoia maiu, ke nakoia aomata ae e teitei maiuia, bwa bon ti te neboaki i riam aio. Ko a karika te neboaki te Atua nakoim, bwa ti kamoamoa. Ao ara botaki aio te Atua, ko na mena iai, ao ko na kaboa iroura. N aran Iesu ae ara Uea. Amen. Amen. Ia, imwain ae te youth. Ti na kaukia. E aki manga tangira te biribiri, o. Ke, e toki te biribiri, no one allows to run. Ao te aba, Tiaua, tenua, teuana, ruaiwa, tenua. Eau, nako, uab. Ai, iraua, ko taka, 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 ni are. Iraua, iraman. Ei. Kanga ti ongo, ao kanga, aroan te ingabong, aroan te ingabong. Ti na boni bane ni karabwaia ni kabane. Bwa kam boni bane n anga baimi ao kakeakea baimi ao nanomi. Ao tiaki nakon te tia ao te kantaninga ae ti waaki iai. Ao ti roko iai, ao ti toka beti, ao ti oki. Ai akea aron te uke bwa tanoana. Ao akea naba kangai. Kam iraanga, kam iraanga. Ke? Ao aio, boni mairoumi ni kabane. Ao anne ngkanne ti a kaweneia bwa te kaitau, bwa te karabwarabwa, i aan tibwangara n te ingabong. Ke? Ao ngkai ti na karaoa aio. Teuana anne ibukin ata kauoua ngkanne, te roro n rikirake. E a teirake te reirei. Te bubuti, e a moa reirei. E toki MK, te reirei, te reirei, MK, MK. E reke. Te reirei, e a waaki te bwai ae karaoaki. Ke tiaki are kam nako n reirei, ao ami nako n MK, e na urua ami nako n reirei. Te reirei, bon akan taina, ma bwaai ma taina. Te reirei, te reirei. Tera, ke tera, tera. E reke ke? Ti na katekeraoia naba te reirei, te reirei, bwa a teirake, a teirake. A tia n teirake naba, ti a boutokai ngkami. Boutokakimi, boni kaotan te tangira, a korakora mairoura. Anne, e boutokai bwa te tangira, bwa anne ti na korakora te youth. Ngkana e waaki te youth, e a bon waaki. Ngaia are akea te reirei ao te youth. Te bubuti ngkami. Te reirei, ao te tekeraoi, ao te reirei n taai nako. Reitaki ma ami uea n taai nako, ao boni ngaia, te kawai, te ki, ao akea riki. Te kawai nakon bwaai ni kabane. Ao bon riki nako, ke? Ko rabwa. Ao nako te taeka ke? By effort we success. Ke? Tara. Ko rabwa ngkanne. E a aki naan, te bubuti ngkami. Rei nakon te youth, te aran, te mara. Ao imwain aio, ti a anganiia moa buaia. Ti mara naba ikai. Are, ao bane n whakatei naba ikai. Ti a anganiia moa buaia ikai. Ao ti na moan anga ara kaitau n aron te, n taku ana kunkan Mauri. Ti na anga buaia, ao ana ti na anga buaia, ao ti na anga te bwai, kam bati n rabwa, te nora n te aua. Nako uab! Kam bati n rabwa. Uaia, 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 uaia. Ao tao e a rang toki ikai, ngkana I toki, I a bon rangi n anga. I aki manga. Bwa iai riki te kabanea, te kabanea, te kabanea. Ke? Aia, I taku ti na anganna te, aia, aia, aia. Ti a uaia, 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 uaia. Aia, imwain ae I waaki, ao kam na bane ni mauri kaain MK. Mauri. Kam na mauri riki. Mauri. Aia, okay. Ti nang waakina ara program ke, ao I antai ae kam a nang ingainga ni kan noria ara tia katotoa? Ma e aera arei, imwain ae ti start-ina ara program aei, I'll just start off by saying, ara tua tai, aine ao mwaane ke, bwa ti a tia n tuangiia bwa a na katauraoi aia katotoa, ao a aki tauraoi n te bong aei. Ngaia are ana tua ibukin te botaki are imwina, ti na kakaea. Aia. Ke? Aia. Ti na katanua kangai, ngkana ko tuaia, ao ti a akea riki. A tua aine, ao tua mwaane. Ti a uaia tenua, nako uab! Aia, e rabwa. Okay, are we ready? We ready to start our party? Yeah! Aia, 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 imwain ae ti start ara. Kabane, aia, aia, aia. Aia, kam a raoi, kam a raoi. Ao ti na uaia tenua, okay? After the three claps, ao ti na taekina, riao te botaki, okay? Aia, aia, kam aonga, kam aonga. Mita maua, maua nako tana ko, uep. Riao te botaki. Okay. DJ, ko tauraoi mai ikanne? Aia, DJ, aia. Okay, imwain ae ti na kaotia ara tia katotoa ibukiia, okay? Judges, DJ. katoatoa aikai. Okay. Are you guys ready? Kam a tauraoi? Okay. DJ. Ngaia. Can you start the music? Please give it up for contestant number 1. Ngaia te mei anne e na tuangaki ana speech. Okay? Ngaia e na karaoa ana taeka. Ngaia. Okay? Ngaia. Moana Waakera, ao kam na bane ni mauri. Mauri! Te teinnaine ae te mataniwi ae nang botannaine. Kam na roro n ururu. Te teinnaine aio bon ni kakaeaki. E tia ni brush, e tia ni brush. Aran tamana bon Reverend Park, aran tinau Tekimataeu. Ao ti ngaia anne, ao kam bati n rabwa. Ti na anga uan te teinnaine, teinnaine, te rua uan, okay? Imwin te taeka, okay? Ngaia, ti tauraoi nakon the next one. Hey, what's that one? Okay, DJ, when you're ready. Give it up for contestant number 2. I matami ngai ae te teinaine e koaua e tuai reke te tia bwena, wow. Arau bon Nei Eva. Ao ngai I bo mai Nikunau, Arorae, Abaiang, ao Nonouti. Nikinikina, nikinikinika, teutana ao te aroa. Ibukina ami rongorongo, ao ngke e kabuebue iai raraia Nei Kongoi ma Ema. Ao ai te arangaia bwa e riki nanon te aoa. Ao e rarabwa riki ibukin karaoakin au makeup ao mamau. Kam bati n rabwa. Okay, now we have contestant number 3. Can we please put our hands together for contestant number 3? Wait, wait, DJ, come on, DJ. Imwain ae I a bane n ringa, te teinaine ae I matami bon Nei Tekina. Ngai kaain Abaiang, Makin ao Maiana. Aran tamau Taberna, aran tinau bon Nei Uriana. Ao I a tuai kurati ma I tuai ikoaki. Ao au bwatoro teutana ikoakina. Give it up for contestant number 3. Aia, kam a tauraoi n nora Nei Nina? Ia, kam a tauraoi? Aia. Give it up for contestant number 4. Bwa irou ngkai ti takan kauoua. Fire, fire, fire! Ngaia. Imwain are ti na waaki nakon are ni. Oi. I need you guys more hype, ke? I need hype. I want more hype, okay? Okay, so give it up for contestant number 5. Ia, ko kinaai bwa antai ngkai? Kam na bane ni mauri. Ao kam na bane ni mauri. Arau ngai bon Nei Tammy, arau Te Maberere, ao arau Te Maberere. Ao bon Nei Taratai. Ao bon ana kariaia te taanga aei, I a na ataaki bwa a na moan botonaine. Ao ibukin ami rongorongo, ao I tuai maybe bwa I bwakoko. Te tia bane au bwakoko. Okay, can we please give it up for contestant number 6? Kam na bane ni mauri. Arau ngai Joseph V. Ao ngai n tairiki. Can we please give it up for contestant number 7? Number 6. Oh no. Okay, we're coming up to our last contestant here. Io, kanga bon ara kabanea. Ara kabanea ke. So can you please, you know, put our hands together for contestant number 8. I Matami bon Nei Brenda. My dad's name is Julian, and my mom's name is Rita. Okay, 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 okay. I bubura kiu. Ao bwa I a kai ikawai, ao I a tia n aro kinaine. Kam bati n rabwa. Okay, ngaia, kam rabwa. aia mwaie, ao aia mwaie ni Kiribati. Ao ti na katanga moa te music teuana bwa a na kanakoa aia kabanea tamaroa, aia kai ae rang tamaroa, ke? Ngaia DJ, come on. So we're gonna play the music. You guys have to dance, okay? Give us your best, girliest moves. Take off your shoes, your heels if you have. Okay, ngaia. DJ, nako tauraoi. Ngaia, that was their talent show, ke? Anne aia talent show ibukin te tairiki aio. Anne, e